saluton, caraj amikoj, ni elsendas de nove el Benešov. Estas la dua tago de nia konferenco de Ĉeĥa Esperanta Asocio. Ni prezentas al vi nun unu talenton, iru tie, talento, nia talento, do talento, diru al ni, kiu vi estas. Mi estas Samo. Saluton. Koran dankon al Samo, nia talento. Do, ni poste de nove renkontiĝos post kelkaj minutoj. Samo, diru saluton. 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 Gis. Gis. Gis.